Tere! Oleme siin ja intervjueerime kahte väga kuulsat inimest siin Tabivere ühiskonnas. Et paremal pool on meil Leheriisoja. Vasakul pool on meil linnuvaatleja. Eks siis küsime need küsimusi ning eks siis saame neist rohkem teada, eks ole? Nii, Leheriisoja. Et kust sa siis nagu tulid selle peale, et riisuta lehti siin Taviveres? Noh, ega ma ju koolis ei käinud ja lihtsamat tööd polnud mul võtta, sellepärast laudas olid ju lüpsja kohad ka täis ja raha oli vaja ja nägin, et lehed olid maas, läksin valda, küsisin, kas leheriisujana saab tööd ja vastus oli üllatav. Nad ütlesid jaa. Ahaha, ning palju te palka saate? Ma ei ütleks seda praegu. Ahaha, et oma asi nagu vaata. Ei, tõesti, sellega ma ei vaidle, et kuid linnuvaatleja, mis need linnud siis nii huvitavad on? Noh, tavaliselt on mul niimoodi juhtunud ja juhtub ta tänapäevani, et kui ma kooli kõnnin, siis tuvid mööda lennates. Sa käid koolis või noh? Jaa. Ma olen väga vanem, mul on vaja raha. Ühes sõnaga, ja kui ma lähen kooli, siis tuvid tavaliselt jätavad minu peale oma söögi, ehk siis nagu noh. Ühes sõnaga kakavad minu peale. Aga see mulle... Jah. Ära seeditud toit, mitte toit. Mis lind see on? See on vast... Vares. Vist. Aha. Metsvindi moodi. Nüüd lähme vaatame, mida see Tabivere leheriisa siin teeb. Jõudu! Turus! Kuule, ära raba, räägi ikka meiega ka siin. No, mis ma ikka räägin? Raha tuleb! Kui kas te nüüd oleksite nõus ütlema meil oma palga? Ei noh, tegelikult see päris saladus ei ole. Selle maa pealt see on 5 eurot. 5 eurot, aha. Seda on palju. Jaa, ei, see on täiesti... Ma proosin veel kasumit saada. Jaa, kuidas siis? Kuidas moodi? Ai, tegelikult mul ei ole lobaks väga aega, et... Töö tahab ikka homseks tehtud saada ja... Ei, no täiesti aru saada, jah. Pole midagi tehtud, sellepärast, et... Eile ju päev otsa sai möllatud niisama. Aha, et lähme siis uurima natuke linnuvaatle kohta, et nägemist. No, tšo. Jo, ägel. No tere linnuvaatleja! No tere! Ei no, kuidas teil siis läheb siin? Hästi. Mis suguseid lindu olete märganud? Varesed. Veel? Näiteks. Varesed. Ei ole rohkem või? Ei. Ahaha. No, ma täiesti usun teid, kuna te olete professionaal. Kui küsiks teie käest, et kus sa tulid üldse sellise ameti peal, et vaadelda linde? Kuidas teid see hakkas huvitama? Kuna ma käin koolis, siis tunni ajal lind hakkas akne peale ja siis hakkas huvitama. Aha, et tõesti, et jah, veider viis, kuid ega ma sellele vastu ei vaida. Ütleksid, et te meile oma palga, summa? Ei. Ei ütleks, jah. Aru saadav, et see on täiesti privaatne, kuid lihtsalt huvitas. Aga eks siis hüvasti, linnuvaatleja. Nüüd oleme tutvunud nende kahe ametiga ning ma ei tea nüüd, kumb teile meeldib, kuid ma tean kindlasti, et mulle meeldib ikka linnuvaatleja. Et väga põnev amet, et varesed on täiesti toredad loomad. Ning jah, et leheriisuja. Jah. Et kuidas teil siis see riisumine läks? Väga hästi. Enne tähtaega ei jõudnud tööd lõpetada. Sain 4,90. 4,90, ossa vana. Ega see 5 eurost nüüd väga nagu alla ei jää, eks ole? Jah, paperiti saan ju, sain sendid. Ei no, tõesti küll jah, kuid ainult 10 senti ei puud, et selles ei ole viga. Täiesti olen toeks teile selle ametiga ning et küsiks, mida te selle rahaga peale hakkasite? Midagi.
absoluutselt midagi. Ma võin näidata, mul on see 4,90 siin. Vähemalt see omanik, kes andis mul raha, ütles, see on 4,90. Mul on teile halvad uudised. Ma ei taha neid teada. Alustame hea, aga ma olen filmides. Häid ei olegi kahjuks teile. Aga jah, et linnuvaatleja. Et küsiks veel, et kas ainult vares siin Tabiveres hulgubki ringi? Jah. Olete te täiesti kindel? Jah. Aha. Kuid olete te märganud vahepeal toonekurgi? Kui toonekurg lendab üle pea, tuleb jalad risti panna, sellepärast muidu jääb rasedaks. Vanaema õpetas. Ma kardan seda natuke. Pärast hakkab mingi väike lose siin kasvama. Jaa. Ma olen täiesti kuulnud. Mu vanaema ütles seda mulle. Et ma tõesti hakkasin kartma. Meil on sama vanaema. Kas nii? Kas kohe nii? Joo. Aha. Seda ma küll ei teanud, kuid... Küsiks te käest veel, et... Eriti sinu lehe riisuja käest küsiks, et on sulle naine? Kes see nii naisi taab? Ei, mul on ainult tütar. Ja poeg on ka kodus. Aga naist ei ole? Ei ole kunagi olnud? Ei. Kas te lapsendasite need lapsed lastekodust? Kus kohast see on? Ma ei tea, täpselt Tartus võibolla kuski. Sel juhul mitte. Jõgeval? Ma pole käinud Tabiverest väljas. Mul on nii hull töögraafik. Aha. Ei, no seda... Esmaspäeviti kui riisumas, siis on vaba ja ma ei jõua lihtsalt. Jah, täiesti usun. Vabandan, et küsisin sellist. Toobeda küsimust, et... Kuid kuidas teil läheb siis linnuvaatle? On teil mees? Pere? Mul on 4 varest kodus. Puuris? Lihtsalt vabana kodus. Kas nad välja ei lähe, kui te ukse või aknad avate? Nad on nõelaga kinni. Toho. Millega? Nõelaga. Aa, nagu nõelaga. Nagu, jah. See on normaalne looma piinamine, ära põeb. Kas on täiesti normaalne siis just? Jah. Kas see on normaalne? Ma ei tea. Ma ei ütlenud mida, ma ütlesin, ma ei tea. Aa, vabandage, see oli minu vega täiesti. Kuid... Sellega lõpetame siis tänase intervju ning... Noh, tšau siis! Lasse jutt ja teiseks korraks! Reset! Noh, jah, tšau siis!